Good evening. I'm really happy to speak to the people in Malawi. Madzulo abwino, ine ndokonda kwambiri kulankhula ndi anthu aku Malawi. At this time of confusion and fear in the world, Pa nthawi inotu imene ndiye chisokonezo komanso mantha mu dziko lonse lapansi. I want to tell you from the Bible that God is not against us. God is for us. Ndikufuna ndikuwuzeni inu kuchokera mu Bible kuti Mulungutu sakutsutsana nafe, Mulungu ali kumbali yathu. We are glad of everyone that helps in this current crisis. Ifetu ndife okondwa kwambiri ndi wina aliyense amene akuthandizatu makamaka mu chipwirikiti chimenechi. But without the help of God, everything else is hopeless. Komatu popandatu chithandizo cha Mulungu china chilichonse chimene chingaoneke ngati chithandizo ndi chopanda chiyembekezo china chilichonse. In the Bible, in Luke chapter 4, God tells us Mu Baibulotu ku buku la Luka chapter 4 Mulungu akutiuza ife kuti that Jesus has come to help us in our hour of deepest need. Yesu Kristo anabwera kudzatithandiza ifetu mu chosowekera chathu chachikulu kwambiri. Can you read those verses, Harold, please? Ndipo inetu ndifuna ndiwerenge mavesi amenewa Luka chapter 4 ndime yake ya 18. Ndipo pali mawu awa: Mzimu wa Ambuye uli pa ine, chifukwa chache iye anandidzoza ine ndiuze anthu osauka uthenga wabwino. Anandituma ine kulalikira amsinga mamasulidwe, ndi akhungu kuti apenyenso, kutulutsa ndi ufulu ophwanyika. These verses in the Bible tell us that the Lord Jesus is God. Mavesi amene watu mu Bible akutiuza kuti Ambuye Yesu Kristo ndi Mulungu. And he has come to help and to save us. Ndipo iyetu awabweratu kudzatithandiza komanso kudzatipulumutsa. In our brokenness and helplessness and in our sin. Komanso mukulephera kwathu komanso mukuphwanyika kwathu komanso machimo athu. No one can help, only the Lord Jesus. Palibe wina aliyense amene akhoza kuthandiza ndi Ambuye Yesu Kristu yekha basi. This virus is not God's judgment. Nthendatu imene kapena muliri umene utu si chiweruziro cha Mulungu. Even though God has the right to judge us. Ngakhale kuti Mulungutu ali nawo udindo kapena ulamuliro otiweruza ife. The Lord Jesus came not to condemn the world, but to save us. Ambuye Yesu Kristo anabweratu osakhalatu kudzaweruza dziko lapansi koma kudzapulumutsa dziko lapansi. Jesus has come to heal broken hearts. Yesu Kristo wabwera kudzachiritsa mitima imene ndi yosweka. Jesus has come to open blind eyes. Ndipo Yesu Kristo wabweratu kudzatsegulatu maso amene ndi otsekeka. Jesus has come to save precious souls. Yesu Kristo wabwera kudzapulumutsatu miyoyotu imene ndi mtengo wapatali. We know this because he was willing to die on the cross for us. Ife tikudziwatu zimenezi chifukwa iyetu anadzipereka yekha ndi kufuna konse kuti afe pa mtanda kutifera ife. Jesus shows us the great love of God. Yesu Kristu amationetseratu ife chikondi chachikulu cha Mulungu. The greatest love possible. Ichitu ndi chikondi chachikulu kuposa chikondi china chilichonse. On the cross he was wounded for our transgressions and bruised for our iniquities. Ndiyetu pa mtandatu iyetu anakhomedwa chifukwa cha machimo athu komanso anatunduzidwatu chifukwa cha zolakwa zathu. In this day of crisis, think of the love of Jesus for you. Ndiye pa tsiku linotu la mikwingwirima inutu ganiziranitu za chikondi cha Kristu chimene chili pa moyo wanu. Think of Jesus' tender heart towards us as guilty sinners. Taona anitu Yesu Kristu akutembenuzatu mtima wake kubwera kwa ifetu ngati anthu ochimwa. Think of the power of Jesus over death. Tangoganizani mphamvu ya Yesu Kristu pa imfa. Because he is alive today. Chifukwa iyetu ndi wamoyo mu tsiku la lero. Think today of your need to turn in repentance to Christ. Inutu taganizanitu mu tsiku la lero chisowa chanu kutemenukanso ndi kulapatu kwa Yesu Kristu. Things are bad today with many living in fear. Inu mukudziwa kuti zinthutu zafika poyipa kwambiri ndi anthu ambiri akukhalatu moyo wa mantha kwambiri. But turn now to the living Lord Jesus. Komatu inu tembenukiranitu kwa Ambuye Yesu Kristo amene ndi wachikondi.
Jesus in love can fill your heart with hope in the gospel. Yesu Kristo muchikondi chake akhonza kudzadzisa mtima wanutu ndi chikondi komanso chikondi chimenecho cha Uthenga Wabwino. Jesus can heal your broken heart with his peace. Yesu Kristo akhonza kuchiritsatu mtima wanutu ndi mtendere wake. Jesus can free you from being a prisoner to sin by his power. Yesu Kristo akhonzatu kukumasulani inutu kuchokatu wa ndende wa uchimo chifukwa cha mphamvu yake. Jesus can open your eyes with faith to his wonderful salvation. Yesu Kristo akhonzatu kukutsegulanitu maso anutu ndi chipulumutsotu chikhulupiriro. And Jesus can bind up the painful wounds of your life. Ndi Yesu Kristo akhonzatu kumangatu mabalatu owawa kwambiritu amene muliri umene wabweretsa. The message to the people in Malawi is this. Ndetu uthengatu kwa anthu aku Malawi ndi uwu. Today is the day to seek the loving Lord Jesus Christ. Lero ndi tsikutu limene ifetu tiyenera kufufuza chikondi cha Ambuye Yesu Kristo. And to receive his eternal salvation at the cross. Ndi kulandiratu chipulumutso chake chamuyayatu chimene anachipereka pa mtanda. May God bless you at this time. Ambuye akudalitseni pa nthawi imeneyi chifukwa cha kumvetsera kwanu. Amen.